Jum Sodok Times toppettun bekkunore juju ar patturu turu. 7 January bidi gelogoi ama Chakma National Day. Ar sei poidene oi Chakma RAW and Kalpataru Trust Chakma gunor Film Mela 2022 festival fokodang gocchon. Jiyot nahi bek Chakma YouTuber un ar nayok nayikagun and jara Chakma film industry-t ham goron tara ajil royon. Ar siyot bekkunore man gojeyon ar award don. Ekku award honna honna peyon sei poidene ejong. Best Male Singer 2021 Dangor Nobulil Chakma Barije Redot ganoloi. Tar pore Best Female Singer Award peye Dimpi Chakma Rangahadi ganoloi. Best Dol Goja ba Raw Award peye Dangubi Pinky Chakma. Best Lyrics legeye Habideng Award peye Dangu Soronjyoti Chakma. Tar pore ekkan award diye oye Dangubi Ritare, jare nahi ami Tanyimi nange sini. Te ikko ejong Best Male Actor of the Year peye Dangu Thatte Chakma. Best Female Actor peye Dangubi Mongoli Chakma. Patturu turu bekkunore, Jum Sodok Times-or loge somar bodi thago.